Ushobora kuba umbona gutyo ukibaza ngo aravyibushe, asa neza, kumbure nta kibazo afise. Mfise ikibazo kinini cyane, intahe yanje ni ndende, ntawe yivuga ngo ayimare. Rero ndabashimiye nk'abavyeyi mwiyumviriye ku bana bacu. Jewe umwana mukuru yiga mu 8, abandi ni bato, harimwo mu wa kane n'abo mu wa mbere, ariko nariko ndiyumvira ati mbega bizogenda gute? Rero ndabashimiye rwose, Imana ibahe umugisha. Reka tubaramutse, tubipfurize amahoro y'Imana, nshuti bagenzi muko muradukurikirana kuri Vision Talk Media. Nk'uko twari twabamenyesheje ko dusanzwe dufise imfuvyi canke abana bantaho nikora dusanzwe turiko turafasha mwishirahamwe Tarke 21 umugwaneza, niryo rigira ritangwe gutanga amakaye, aho dugira duhe amakaye canke ibikoresho vy'ishure abana bashika 50. Rero mudukurikirane nk'uko twababwiye ko turi ku kivi kugira ngo dushikare gukora, mushikare kubana natwe, mushikare kugira ngo mushikare kudushigikira. Tugiye gutangura kugira ngo nk'uko twababwiye ko tugiye gukora ibikorwa vyo gutanga amakaye n'amakaramu, ari vyo vyibi tugiye gutangura gutanga. Rero ubwa mbere tumanze dushimire abitanze kugira ngo bishike, nawe si uwundi abariko bashigikira bagira ico bakora, umugwi usanzwe uri mu buyobozi bwa Tarke 21 umugwaneza, bifashijwemwo na Turatashe Auguste hamwe nabo. Nivyo rero turabashimira cane kuko co kwitanga bariko barakora. Tubifuriza amahoro y'Imana namwe muriko muradukurikirana, mushikare kudukurikirana ndetse mudutere n'inkunga. Binashobotse uza kubona kino kiganiro agire subscribe, agire partage, ndetse aze kugira na share kugira ngo bigende neza. Nuko rero mushikare kudukurikirana, mwarahezagiwe. Arakiza Don Briera. Mugisha Stone. Gikundiro Gibris. Nizigiyimana Albert. Igiraneza Sandrine. Iranteturuye Gifred. Nishimwe Bria. Genda ntubike uko umuhagaze nyine. Iradukunda Caleb. Bamwica baca bakinjirira kandi mushima. Arakaza Leila. Ntungane Azael Havi. Igiraneza Aimé Christa Chance. Terite Gabriel. Igiraneza Iniakon. Arakiza Don Pierre. Don Pierre. Nawe ntiwitaba. Mugisha Stone. Gikundiro Gibris. Sandrine. Irane Turiye Gifred. Nishime Bria. Itagishatse Alerandi. Na mama Landry. Igira neza Steve. Iteriteka Kersi. Umufotore muri Niyo Mbabazi Adonai. Iteriteka Domfeti. Mukiza Joyeuse Prinsia. Iteriteka. Iteriteka Domfeti. Irishura kubye Sostene. Irishura Jeannette. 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 Beshu. Irishura ugihe Beshu. Beshu. Ikiza ku buntu sale. Sale ikiza ku buntu. Barongegwa Karuta Frank. Ndayishimiye Dive. Tuyisenge Cedric. Ndayikeza Medic. Uwimana Ingrid. Imbabazi Kisi. Ndayisenga Ferdinand. Ndayisenga Ferdinand. Ni mutoyi wiwe. Ikaramu nayo baguhaye uba. Divariye azoza kwita. Baravuka. Ego. Abdulkarim. Niyonzima James. Igira ubuntu mami. Duka dusenge Sami. Maronko Dieu merci. Namahoro, namahoro. Hanyuma ubwa mbere banje kubashimira cyane cyane bivuye ku mutima no ku Mana. Byukuri biraryoshe, biranezereye ukungene hogira abatera imbere bagateza imbere abandi. Ndagushimiye ku mazina yanje ni Ikizakuntu Cecile, mfise abana bane na mikoro make uranzi. Ndagushimiye cyane ku bwa kino gikorwa ukora, na cyane cyane turushiriza kugusengera kugira ngo bikunde ikindi gihe ntituzobone amakaye gusa, tuzobone n'ama uniforme n'iyindi ntambwe uzotugezako. Turagushimiye cyane cyane dukoranye muri kino kibanza. Ndagushimiye cyane kuko si rya mbere unkoreye iciza, hari n'ikindi wankoreye n'ubu nongeye kukigushimira, kandi ndashaka Imana ibandanye kwagura, Umwami Yesu aguhezagire. Ego hamwe n'ivyo ndabashimiye cyane. Hama izina ryanje nitwa Inaba Musore Anita, mfise abana bane ariko mfise amikoro make. Ushobora kuba umbona gutyo ukibaza ngo aravyibushe asa neza, kumbure nta kibazo afise. Mfise ikibazo kinini cyane, intahe yanje ni ndende, ntawe yivuga ngo ayimare. Rero ndabashimiye nk'abavyeyi mwiyumviriye ku bana bacu. Jewe umwana mukuru yiga mu 8, abandi ni batari umwe mu wa 4 nabo mu wa 1, ariko nariko ndimvira ati mbega bizogenda gute. Rero ndabashimiye gose, Imana ibahe umugisha kuko mwiyumviye ku bana bacu. Ico nosaba nuko Imana yokomeza kubafasha ikabashoboza, ico mudukoreye mukongera mukabandanya kugikorera n'abandi. Yesu nabahezagire. Twongere tubashimire cyane abariko baradukurikirana kuri Vision Talk Media, hamwe n'ivyo nkuko twariko turababwira, twariko turatanga amakaye, duhejeje gukora igikorwa cyo gutanga amakaye, aho twariko turahabana amakaye kugira ngo baze bagire ivyigwa vyiza, bagende baze bahure n'umugisha, baze bige neza, kumbure muri wa mugambi wo kugira ngo dugire ico dufashije mu gihugu cacu. Hamwe n'ivyo rero dushimire cyane umuvisionnaire wacu asanzwe afise igikorwa kidasanzwe, ari we Turatashe Auguste. Nkuko bagiye gushima, twibaza ko Imana ishobora kumuhezagira. Natwe turi hano kugira ngo twongere dushime namwe muriko muradukurikirana, tubabwire ngo amahoro y'Imana abane nawe. Dushimire cyane n'umugwi dufatikanije biciye mu ishirahamwe Tarke 21 Umugwaneza. Tubashimire cyane rero nkuko twariko turakorana uno mugwi, twariko turakorana n'abari bari hano bose, tubashimire cyane kuko cyiza cyabaye. Tuvuge ngo Imana ibaduhezagirire. Abanyeshure bagiye ku mashure, twizere ko muzokwiga neza. Hamwe n'ivyo rero dushimye cyane ku bikorwa vyagenze neza, duhejeje amasaha yitereye imbere, ariko tuvuga ngo Imana ishikere guhezagira umuntu wese afise ico yakoze hano, ibahezagire, ibahamagara meza, amahoro n'amahonda bishikere kuba shibamira mu mitima yanyu. Murakoze cyane.